Ei juju. Te ecche mui benne potte uttung degor. Gumo hudu motamoti train-o ugure, train-o ugure udine degongor manujor jingani ani hotto duge hotte tara tenga poije haman tumi rini so. Iyot hi hoide nanan babotte hondal hoite te train-an munu tameye, munu tamenei degongotte milegune hola sora bodon train-ano ugure tulodon. Hodo critical condition. Ami jibone bana mobile lari lari te mobile-ottun tenga hamebong siyen babinei iyeni degile te hobor paide hodok duk. Te er pore bike-ot udine lor dilong ami iye mukki. Jade jade hi hoide Goinema hulo paro sigon soragan. Oh. Natural greenery. Jingani an do je hole bile holo bani. Sigunotte ami jer, te jene jei ecche pudi tudi bek juguleye age, ja pari jiddur mane sombhob por amattun PCA age, Chakma Student Artist Association, se somare olode iye, hi hoide, Kalpataru Trust, te se loge mor aguri ham guri ecche, mor boj peye joda, Tripura Changma Chhatro Joda, se peyuniyo amare otali guri bolabol dedon. Te ei iyegan aro dolottun dol odibo, mujungedi hi hoide tomare aro degem, ekke guri ami ei haman ubelong. Te jigune jigune bolabol don, hodadi, monedi, donedi, tarare otali patturu turu. Lungi, ikkunu ami bekkune ne gurobiyune juguleyon. Tara ikkunu igunnoi ami nigilibar planning age. Ka gariyan bacche te gariyan mane, iye, gariyan ele ami nigilibong, te iye, bolabol dibong. Bekkune degor, budi jugulenei lor dilong, gariyan jar. Dene bange rini sele bana pani ar pani. Aro el agacchan mujungedi jadon ek jora couple, sigun ole blogger, jai hok, siniba aja goro. Te uguredi agacchanoi toledi paniyan jen lagede song song oi jeyegoi. Pani ar pani se sogottedi rini sele. Buyani ejo song dubo oye age, gaj bagano ibe bammo. Jini ekka gango parot jigun banga banga bujibone ghor tullon, tara hi hoide ghorani dubo oye jeyegoi. Tara bile iye guru sagolo sotta dame biji peyon. Te degor hidikke hosto ei pottani lamode ekko thik sedokken jagat ami jeinei jei mane ei iyegani help ani barei diye. Ajole ami sei jigun ajole gurib dukke manei jigunor hamakkai lage bolabol tarare di palle bojoman gom obo. Ei senotte muro lamode ekka jom tarona noi, berek mari mari udone garigan. Bojan hotte jeyei. Te janar jere lungi longoi adamot. Bichorma adam, jiyot lungi ami hi hoide, je iye bolabol di. Te ghor pijedi hittumon pani oye. El agaj dub mego sere, soge mile no pacche pani, se panit bajer noka ani, durottun ek dagi etton ama jat bei, jigune ei muro loge, pani loge juddo gurinei, lari gurinei jingani toradon. Edokken ekkan duro bamot. Lare lare huladon ni tara parot. Te se jere ekkan jagat lungi lungoi iyot tara iye gocchonne, health camp-ot jeyon. Health camp-ot jeyon, senotte mui bujei dongor hi hoide, honna honna bolabol der. Te somare aro se hure aro ek dagi siyodo tara no giri hi hoide iye, mane ghor sara oinei siyot thei peyonnoi. Te degor ama team-o ami hidu hidu jeyei. Ene do dol age jagani, halik jagani dol oinei obo. Golap phulloro hada age halik, hada guno dol. Phulloro hada agon. Phullo do dol, thik sedokken. Te degor arokkan jagat ami lamedir, ama gorib dukke manuchunore ei bola bonani loi tara tin ser di tin dinor buk marana ole jugol obo. Te aro udilong garit, ikko jelloi Thakur Sora par oi Toi Changma bamot huji dilloi ami. Jigun kelle hille peyongoi somarun. Tarare ikkunu bojoman hi hoide idot udir. Edekke su hamot, edekke joda manuj pana, siyeno gojenor bor lage. Digol 13-14 bojor satro jodar ham goranar jere hi hoide ei somarun amar jukko loyon bap-bei ma-bon lok, iyen degor, iyen olode Sen Adam Toi Changma. Siyen ekka hi hoide muro tolat hinei pani hai hure ekkene. Balukkun manuj sadeccho puribar iyot hi hoide pani dubo, hi hoide ikko pani hudu song utti. Ejo song ekka ekka guri dega jai jini mane mora mora oye iyegani gachchani. Te se huri arokkana mui zoom guri siyong, goran ekka ekka dega jai, bej dega no jai, siyeno pani. Te sej mej lamelong iyegani, lamelongoi bak guri dibar jukkoli. Iyot degong guro, so guro, guroguno ekka sip pore para. Pottani ekkayo gom noi. Se mayo je jinganigan risk gurinei ole lungi longoi sidu. Tarare bujei dilungi Satro Joda Kolpoturu Trust, ama Tripura Changma Artist Association-or bola bole ei tengagun tubu gurinei guri ami gurib dukke manujotte ja pari ei pojani tuli dibar ar hani gocchei. Ar jiguni jiguni amar ei su hamanot bolabol dibatte jattun at patte tara amare bolabol dun, tarare otaliye patturu turu monedi donedi heyedi jiguni otaliye gaibol diye begunore ju ju patturu turu gom takko bekkun. Sadhu, sadhu.